Le contraire de la vérité est la fausseté. Quand elle est tenue pour vérité, elle se nomme erreur. On ne peut démontrer l'existence de Dieu, mais on ne peut s'empêcher de procéder suivant le principe de cette idée et d'accepter les devoirs comme des commandements divins. La musique est la langue des émotions. Dieu n'est pas une substance extérieure, mais une relation morale en nous. L'homme obtus manque d'esprit, le sot d'entendement. Ce tribunal que l'homme sent en lui est la conscience. L'amitié est l'union de deux personnes liées par un amour et un respect égaux et réciproques. L'apparence requiert art et finesse, la vérité, calme et simplicité. Agis de telle sorte que tu traites l'humanité aussi bien dans ta personne que dans la personne de tout autre. Toujours en même temps, comme une fin, jamais simplement comme un moyen. Nous ne connaissons, a priori des choses, que ce que nous y mettons nous-mêmes. La passion amoureuse, ou un haut degré d'ambition, ont changé des gens raisonnables en fous qui déraisonnent. Le travail est l'activité vitale propre au travailleur, l'expression personnelle de sa vie. La religion, sans la conscience morale, n'est qu'un culte superstitieux. L'absolu est valable sans restriction. Comment peut-on percevoir sans concevoir? Plus l'homme a d'habitude, moins il est libre et indépendant. Des concepts sans matière sont vides. La notion de Dieu devrait remplir l'homme de respect, et par conséquent, il devrait en faire usage rarement et jamais à la légère. Le genre humain a toujours été en progrès, et continuera toujours de l'être à l'avenir, ce qui ouvre une perspective à perte de vue dans le temps. Il en est du mérite comme de l'innocence. Il se perd dès qu'on s'en repaît. Chronologiquement, aucune connaissance ne précède en nous l'expérience, et c'est avec elle que tout commence. L'homme est un animal qui, du moment où il vit parmi d'autres individus de son espèce, a besoin d'un maître. Or, ce maître, à son tour, est tout comme lui un animal qui a besoin d'un maître. Agis comme si la maxime de ton action devait être érigée par ta volonté en loi universelle de la nature. Le bonheur est un idéal de l'imagination et non de la raison. Une lecture amusante est aussi utile à la santé que l'exercice du corps.
Le ridicule est qu'on cultive l'apparence à l'encontre d'autrui, jusqu'à s'imaginer qu'elle est vérité. Bien des livres auraient été plus clairs s'ils n'avaient pas voulu être si clairs. La douleur est le déplaisir dû au sens, et ce qui le produit est désagréable. Le beau est le symbole du bien moral. L'homme veut la concorde, mais la nature sait mieux que lui ce qui est bon pour son espèce. Elle veut la discorde. Dans les ténèbres, l'imagination travaille plus activement qu'en pleine lumière. La nature agit, l'homme fait. On ne s'éprend que de l'apparence, mais on aime la vérité. Croyance, milieu entre l'opinion et le savoir. Le devoir est la nécessité d'accomplir une action par respect pour la loi. Celui qui est passionnément amoureux devient inévitablement aveugle au défaut de l'objet aimé, bien qu'en général, il recouvre la vue 8 jours après le mariage. L'amour de soi, pris comme principe de toutes nos maximes, est la source de tout mal. On ne peut apprendre la philosophie. On ne peut qu'apprendre à philosopher. La raison pure est pratique par elle seule et donne à l'homme une loi universelle que nous nommons la loi morale. La femme est comme une coupe d'argent où nous déposons nos fruits d'or. La science ne peut prouver que Dieu n'existe pas, car il y a quelque chose qui lui échappe par nature. Le principe de finalité n'est pas constitutif, mais régulateur. Par le mariage, la femme devient libre. Par lui, l'homme perd sa liberté. Si l'émotion est une ivresse, la passion est une maladie qui résiste à tous les moyens thérapeutiques. C'est un enchantement qui exclut l'amélioration morale. Des pensées sans contenu sont vides. Des intuitions sans concept, aveugles. La possession du pouvoir corrompt inévitablement la raison. Deux choses remplissent mon esprit d'une admiration et d'un respect incessant. Le ciel étoilé au-dessus de moi et la loi morale en moi. L'homme a été taillé dans un bois si tordu qu'il est douteux qu'on n'en puisse jamais tirer quelque chose de tout à fait droit. Le droit est l'ensemble des conditions qui permettent à la liberté de chacun de s'accorder à la liberté de tous. Une proposition incorrecte est forcément fausse, mais une proposition correcte n'est pas forcément vraie. Tu dois, donc tu peux. Une volonté libre et une volonté soumise à des lois morales sont une seule et même chose. On ne laisse personne par de simples paroles. Serait-elle fausse? Il suffit de ne pas y croire.
L'homme n'était pas destiné à faire partie d'un troupeau comme un animal domestique, mais d'une ruche comme les abeilles. L'autonomie de la volonté est le principe unique de toutes les lois morales et des devoirs qui y sont conformes. La morale n'est donc pas, à proprement parler, la doctrine qui nous enseigne comment nous devons nous rendre heureux, mais comment nous devons nous rendre dignes du bonheur. Si tu te fais ver de terre, ne te surprends pas si on t'écrase avec le pied. L'art ne veut pas la représentation d'une chose belle, mais la belle représentation d'une chose. Penserions-nous beaucoup et penserions-nous bien si nous ne pensions pas, pour ainsi dire, avec d'autres? Le sublime touche, le beau charme.